Nitwa Timothe niyo nkuru, nkaba ndi umworozi, ndakunda korora cyane, ndorora, nkorora impene, nkorora ingurube, na cyane cyane nkunda ubworozi bw'inkoko. Ikaba ari igikorwa nkoreyemo imyaka myinshi, imyaka irenga ku myaka 8 ndiko ndorora inkoko. Yego. Nize mu mashuri yisumbuye, nize lettre, niga ku ishuri ryisumbuye rya lycée municipale yo mu Cibitoke niyo nahereje, ariko mu nyuma zaho naciye niga droit, ndayiga kuri université niyo narangirije amashuri ya kaminuza, ariko mu nyuma zaho naciye mbona yuko no kwikorera utwanje, canangura kwiyungunganya kugira ngo nangure gukora utuntu nk'utu tw'ubworozi, korora utuntu duto duto, ariko mfise vision yo kuzokora n'ibindi byinshi. Korora inkoko ni ikintu nakunze bivanye nuko nabanye n'abantu basanzwe babikunda, amasanga bamaze kubinyandukiza nanje sanga nabikunze. Kuvuga narabanye n'abantu bava mu bihugu bitandukanye, bakaba bakunda ico gihe inyoni, barakunda inyoni cyane. Rero cyasanga nanje namaze gukunda inkoko, gukunda inyoni je naciye nkunda inkoko, cyamba inspire gukunda inkoko gushika uno munsi. Kiretse yuko ndabikunda, ariko kandi n'umwuga umfasha kwibeshaho, kuko nararonse byinshi nkuye muri uyu mwuga wo korora inkoko. Nararonkeyemo byinshi cyane, harimo no kuronkamwo inzu. Nararonse inzu nkuye mu bworozi bw'inkoko nyene. Kuva noroye inkoko nasho kuronka inzu nubatse bwanje ivuye mu nkoko. Natanguye korora inkoko za mutoyi, tugurira hanyene wacu mu gihugu cy'u Burundi. Mutoyi jaune zari zitwa mashar 50, izo nahereye ko, ariko mu nyuma navuye mpindura gato, nkunda ubu bwoko bwa Croella. Pour le ndakora muri ndandora inkoko za Croella ziva hanze, ariko kandi ndakunda korora inkoko zitwa Isa Brown, inkoko ziva mu Buganda, zitangwa n'ishira hamwe ryitwa company yitwa Yuga Chick. Ego nizo ndakunda kuzorora kenshi. Biratandukanye no ku mabara, urabona yuko izi nkoko mfise ngaha kuri uwo mwanya, izi ni Croella, ubu bwoko ni Croella. Urabona ko zifise amabara atandukanye, sizi kirundi mugabo ni ubwoko bwa Croella. Ubu bwoko buraba bwiza cyane, urabona nk'isake yanje ngaha, ni inkoko ziba nini iyo zikuze. Hama kandi aho zitandukaniye ko nuko izi za mutoyi, izi zozo ziza mutoyi z'amashashi zitamagi, igeze gusaza karaba gatonya, ariko izindi nazo zigeze gusaza usanga ari nini. No kuvuga irampa amagi, ariko kandi no ngeze kugurisha nkagurisha n'inyama ku buryo iba ari nini. Hariyo ubundi bwoko navuze byitwa Isa Brown, izo nkoko nazo ziva mu Buganda kenshi no mu Rwanda, mugabo narazikunda kuzironka, narazikuyeyo. Izo zitandukanye ku mabara ko zozo ziba zigomba gusa na mutoyi jaune, mugabo ku mabara yazo haba harimo n'akabara kera karimo, donc bari jaune iri mix na n'akabara kera nawe zitandukanye, alors que izo zindi zo za mutoyi zo sanga ari jaune hose. Jewe norora imiswi kuva kakiri agaswi gatonya, kakiva
muri gi gafise umunsi umwe nakadema kuva kuri demarage kugera kuri finish no kuvuga ndakora kakira gaswi nkabikunda gakurikirana kugera aho kagira guta amagi canke ngira kwagurisha kuri finish donc igezeho aho isaza yego umva ndakora ariko akiri gatwa kiva mu magi. Ikindi ndukaya n'abandi nuko ejo bwa mbere hoho ndazikunda sukuzora kwera ko ndabigira nk'umuga gusa ko zima amahera ariko ndumva ndi muri zo ndumva yuko zima amahoro cyane ndumva mfise gutuza cyane kuba ndi kumwe n'inkoko kenshi biratuma mind yanjye muri focus ko ibyumviro byanjye bitangara ahandi hantu ariko nkabigumiza ku buzima bwanje bw'uyu munsi n'ubwa kazoza kanje. Ibyo biramfasha cyane so kuvuga yuko nadukaye n'abandi cyane gose ariko ikinadukaye n'abandi nuko je ndavyikorera ubwanje kandi nikinde kandi nkaba ndabikora apana nk'umuga gusa ariko kubera ko ndabikunda. Inkoko noro igihe kinini biravana nuko ibingana turafata nk'ubwoko muri Norora bwa chair 50 ama poulet de chair izo ni inkoko zima amahera mu gihe kigufi cyane ndakorora agaswi gatonya mugabo mu mezi 3 gusa mba ndayigurishije. Iba ari inkoko nini iba isumbiye ishaka kubipima n'ibiro 3 ndayigurishije urumva yuko ari inkoko zunguka cyane. Izo nkoko z'ama poulet de chair ni inkoko kenshi usanga zera ukari ubwoko bwiza cyane nkunda n'izindi ndazikoza mugazozo ndazikunda cyane ko zima amahera n'ingoga. Hame izindi ndazo ndashobora kuzorora nk'izi z'amagi zirata amagi hari zita amagi umwaka wose izo rero zita amagi umwaka wose zimwe nakubwira zigeze gusaza usanga ari nini hakaba ari izindi zita amagi umwaka n'inusu ni bimwe nakubwira bw'ama Isa Brown ubwoko buta amagi menshi mugabo kageze gusaza kaca kabagato rumbe itandikwa inari hari nuko inya imwe itamagi make mugabo ikaciba nini mu kugurisha ugacugurisha byose inyama n'amagi indi nayo gaca kabagato gashaje umwaka ari nusu mugabo kakagwa amagi menshi kagwa umwimbu mwinshi w'amagi nawe bitandukanye. Kenshi jewe nkunda inkokokazi ndazikunda mugabo ngomba mpindure cyo n'amasake kubera yuko nasanze amasake asega azimbye cyane. Kenshi amakomande guma ndonka n'abantu basaba amasake yase tutama bafise imanza kenshi basaba amasake kandi usanga isake igurwa amafaranga menshi gusumba inkokokazi. Mugabo ndibwo nakunda korora inkokokazi kubera ko nacangurisha amagi. Baransanga ngaha abona ko twegereye isoko hariho abantu basanzwe baranguza amagi bakana yadandazaga mu isoko mu Kinama canke n'ahandi hari n'abava mu Butere n'abandi bagira amakomande ariko kandi ndanakorana n'amahoteli atandukanye mu gisagara ca Bujumbura baragira amakomande bashakanye inkoko bafite nk'imanza canke bashaka inkoko zihuta canke amagi ukaje sanga ndonse kubera ko ndabikoze mu gihe kirekire ndafisemo uburambe kandi ndafise n'abantu dukorana navyo baba kriya banje ba hafi bakira amagi igihe cyose bandondera jewe naco ndayabaronsa byihuta. Byoshika ngakora kandi kazi ariko ndumva yuko naho nzorinda nsaza uyu n'umwuga ntazopfa mebye bivaye naho wankuye nibivaye cyo nawukuyemo kandi ndumva yuko naho noba narusa n'akandi kazi no kabangikaya nibi byo korora kuko korora bifashe ko umuntu abikora gusa ndabikora ko ndabikunda ariko kandi biramfasha no kwibeshaho ku mutundi tuntu mbankeneye twa misi yose nokora ko kandi kazi nibyo mugabo no korora sinzofa ndabihevye cyangwa ndabiretse kuko byarambeshejeho kandi hari ikintu nabikuyemo. Kuririmba nivyo ndabikunda
narabyigeze kuba ndirimba kuko narigeze kuba nkunda kuririmba imiziki ya country, blues n'ama jazz. Niyo miziki nkunda cyane, izo ndirimbo nkunda cyane bivanye nuko nabasogokuru banje barakunda ibintu by'inanga. Rero nasanze nanje izo ndirimbo narazikunda cyane. Ariko bivanye nuko bitwariko ya Miss wese mbona ibikorwa byinshi mba ndimwo, ubu sinkirimbura sana ndirimba rimwe mu gihe mba ndi mwunga wanje nkuko ndi kumwe n'inkoko zanje ndasaga naziririmbiye. Kenshi ndandirimbo uturirimbo tugenda buke twiroheje nk'uturimo tudo country cyangwa tutu blues, nkaho umenga no ndiko ndidoga cyangwa ndiko ndivugana muga muko kwidoga kwanje cyangwa ndaziririmbira nkasanga nacishijemwo nkaririmba. Ndabimenya kuko worora inkoko birasaba ko mba umuntu yihweza cyane ko inkoko yaramutse, na cyane ndabiraba mu gitondo iyo mbyutse nkija muri poulailler ndaraba inkoko kuntu zimeze movement yazo. Inkoko mbona itashangamutse nk'izindi cyangwa yigunze kwa yonyene directement cyambona ko iyo nkoko ishobora kwifisa ikibazo, candayikurikirana nkaraba ikibazo bifise ubwo nyene candayikura mu zindi nkoko nkayishira muri zone d'éloignement canke arumba narateguwe ndashira inkoko zifise ikibazo kugira ngo ndayikurikire ndabingwane bifise. Kenshi ndabiraba mu gitondo yo mvyubutse imbere ko ndazigaburira inkoko mbonye iri kwa yonyene canke itari kumwe n'izindi idashwangamutse nk'izindi cyambona directement ko iyo nkoko bifise ikibazo. Zirakunda kugwara kenshi, urabona nk'ubu zirakunda kugwara inzoka, ibyo ndabiraba ku mase yazo ku mafyakari yazo. Igihe ndavye muri pura ashobora bati inkoko zafashwe n'inzoka bivanye no kuntu mbona zidyara. Igihe diare rero ashaka kumfasha kubona ubwoko bw'inzoka inkoko zigwaye, ari nka diare itanda kuba chocolat, ndabona ati inkoko zigwaye coccidiose ni ubwoko bw'inzoka. Canke ari gihe usanga zidyara ibintu bimeze nk'amazi byera, ico gihe cyamenye umuti ndaziha. Nikindi gihe ashaka kudyara ibintu bisa na jaune, idare isa na jaune imwe amazi ukuntu, ico gihe kabara gahweka. Rero cyamenye ukuntu inkoko ndayigwara bivanye n'ikintu muri kimenyetso mbonye muri poulailler. Ikindi kandi zirakunda kugwara inkorora mu guhema, ari gihe usanga inkoko ibisa n'ikorora, ico gihe cyamenye ko ageze yuko ngira isuku muri poulailler kandi nkaca ndodera umuti ico gihe ubwo nyene vyihuta w'inkorora. Ikindi kandi bivanye nuko inkoko ni cyo kimwe n'ibindi bitungwa, si inkorora gusa na diare zirakunda kugwara n'izindi ngwara zitandukanye ugasanga zajunjagaye. Ico gihe mbonye inkoko imeze nk'uko cyambona kwigwaye cyamba oblige kuyikura mu zindi nkoko kugira ngo nihute kuyikurikirana ntiyanduze izindi. Cyane zirakarigwa mu gihe c'imvura, mu gihe nk'iki c'imvura inkoko zirakunda kugwara. Ariko kandi no mu gihe bukiri ubuswi kenshi burapfa kubera yuko buba bukiri butararonka ama vaccin kwiye, umubiri uroroha kugwara kenshi. Na cyane ubuswi burakunda gupfa bivanye nuko klima uko bimeze. Ikindi kandi zirakunda kugwara inkoko mu gihe kakiri gatonya katararonka ibikagwanira mu mubiri, kenshi ziragwara zigapfa. Ariko igeze nko ngaha nizikunda kugwara cyane nkuko zigwara zikiri ntonya. Umwana mu bisanzwe niba yihitiramwo mugabo mu gihe baba vyifuje nabo nyene korora, ndumva yuko umwana azo kwifuza korora nabo nyene zoba muba hafi, na cyane mu kumwereka ukuntu umwuga ukorwa kubera ko ndabikoze mu gihe kirekire kandi nkaba ndabimenyereye. Mu gihe umwana wanje azovyifuza n'ivyukuri nzobimwereka cyangwa nzomufasha kugira ngo nawe nyene ashobe kwifashisha bimufashe muri kazoza kiwe.
ndabashimiye by'umwihariko, ndabashimiye cyane ku kuntu mwaje kungendera n'ukuntu tuyaze neza, mwakoze cyane. Nkaba rero saze n'umworozi w'inkoko, nkorera ngaha mu Kinama, nyene mu Kinama muri quartier Ruyigi kwibabara rya 21 inombero 14 ino dusanzwe dukorera imirimo yacu. Ariko ndafise n'ahandi sanzwe nkorera kuba bifuza imiswi mito ya kijambere myiza canke amagi cyangwa kubifuza inyama y'inkoko, murashobora kundondera mutasanze ngaha muri Ruyigi. Ndafise n'indi pulaye n'ahandi hantu hanyene mu Kinama nyene aho bita mu Buhinyuza. Ikindi kandi ndafise n'ibindi nkora atari ibi by'inkoko gusa, ndafise n'indi mirimo sanzwe nkora mu byo korora, ndorora ingurube, nkongera kandi nkegeka n'inzuki, ndumwegetsi ndumuvumbi. Rero ngibaza ko ikindi gihe nimwashobora kungendera nzobashikana ahandi hantu sanzwe nkora ibyo bindi bikorwa kugira ngo mushobora kubyirabira kandi ndazi muzohimba.